Nyob zoo na sawv daws, tam no peb yuav los ci nqaij hmo xiab 7 lub 3 hlis xyoo 2021. Doo tag li lawm. Cov no cov ko tias xwb. Tshwb cov koob tid. Mov đặc sản. Chân gà. Yim los. Ob tug koob tid. No, cov no ib pliag mam tsom rau nej saib. Cov no yog ko taw qaib. Dej txias tas yog. Ci nyog lawm. Tab sis no tas tsis tau ciaj yog. Tsoo cov no. Puas lam muab pov phiaj. Peb yaj rau tau lawv tsis tau tas. No zoo li no thiaj li tsis tas tawm noj thiab ib huam xwb yom, tsoo no yom. Tsoo no tag noj thiaj li haib, thiaj noj thiaj tsis muaj pob txha ntim pov tseg. Ub, tab nco tsis tau cov lawv nyiam lawv nyiam nyob tsev lawm. Muab zog xub xwb. Kuv hais lawm, lawv tiv ib pliag los lawv hu txeeb, hu txeeb. Ib tug ib ci ib txog tsheb, ib txog tsheb chawj. Ib txhia mus. Xiam, thaub ncaim los tom ntej no kom ua ntsos siab. Siv kiv ntxaij. Ib txhais saib li cas. Los xub zos. Cov phooj ywg sawv daws, hmo no peb sawv daws los noj ko taw qaib ua si nawb. Mus nyob nyob ntaus ntaus npoo los ces tsam no sawv daws ho los ci ko taw qaib nyob rau hauv no. Yuav los noj ko taw qaib ua si. Tab tom ci ob ntxaij nyob rau hauv no na cov phooj ywg sawv daws. Tshuav muaj ob ntxaij nyob rau tom no thiab. Coj nej sawv daws peb mus saib cov nyob rau tom no na. Ub, twb tag kab muaj ib ntxaij xwb lauj. Tshuav muaj ib ntxaij thiab. Ci siav tau ib ntxaij lawm thiab. Tshuav tau plaub ntxaij ne, tau plaub ntxaij ko taw qaib. Peb muaj npaum li no, sawv daws yuav los noj ko taw qaib ua si nyob rau hmo no na. Tam sim no twb yog ze ze 10 moos lawm ib tag hmo cov phooj ywg sawv daws. Nej nyob rau qhov twg sawv daws tuaj nrog peb noj ko taw qaib nyob rau ntawm lub tiaj nyob rau ntawm no na. Hmo no sawv daws los noj nqaij ci, ko taw qaib ci ua si na. Leej twg tsis tau tsaug zog no sawv daws tuaj nrog peb sawv daws noj ko taw qaib ua si na cov phooj ywg sawv daws na. Tsam no los noj ko taw qaib na. Kuv lub ntim cov cuag li. Los los dab tsi a? Xyaw dos thiab xyaw dab tsi ho. Tas yog los ci noj las, yog ib tais tawv los mam qab tiag. No ko taw qaib. Tso deb tsis pom kiag, peb tso ze deb pom, tsis xim kiag. No yog peb tus huấn luyện viên ne. Huấn luyện viên tus no tus loj, tus hmo no hu yog hlob. Tsam no noj tag nrho li, pob txha ntau li ntau. Npawg, koj cov pob txha cov ntau tag nrho sub. Tsis peb muaj ntau noj dhau, noj tag pob txha. Koj ib huam kheev ntau koj tsis npawg. Xaus li no xwb na, sawv daws mus tsev zom zaws lawm. Yog ho maj mus luag thiab.